Hürmetli редакция хезмәткәрләре, беренче гыйнвар Гафури районы Сәйит Баба авылының бәрәкәтле yerində матур кешелек сыйфаттарын алып үткән Гыйлманов Рәсүл Тақый улы үзенең күркәм юбилеен 60 яшен билдәләй. Кадерле кешебезнең гомеренең тантаналы вакыйгага айканлы ихлас котлайбыз һәм йөрәк түрендәге иң изге йылы хисләребезне матур йырга алып җиткерәбез. Рәсүл Тақый улы укытучы, барлык булмышын, язмышын балалар тәрбияләүгә багышлаган абруйлы шәхес ул. Сәйит Баба урта мәктәбендә география фәненнән балаларга белем бирә, гүзәл табигатыбызны, туган төяпты яратырга һәм хакларга, халкыбыз тарихына хөрмәт һәм горурлык белән карарга өйрәтә, илһөярлек тәрбияләй. Үзенең фәне буенча бихисап белгечләр дә әзерләнә. Бүген уларның рәхмәтен илебезнең төрле тарафтарынан кабул итеп куана. Талапсан, үз эшен белеп, yerine yetkirib башкарган югары категориялы укытучы үсеп килгән яшь буынды тәрбияләүдәге уңышлары, мәгариф системаһы үсешенә индергән тоз өлеше турында исәпсез һанһыз мактау кагызлары һөйләй. Әмма Рәсүл Тақый улы өчен иң зур бүләк укучыларның рәхмәт сүзләре. Төрле өлкәләрдә уңышлы эшләп йөрүләре, балаларга багышлаган изге эш өстендә үз гаиләһен дә корырга өлгерә ул. Тормыш иптәше Рәзилә менән Лилия исемле бер кыз үстерәләр. Ул Башкорт дәүләт университетын тамамлап, уңышлы гына эшләп йөри, аспирантура укуын дәвам итә. Рәсүл Тақый улы шулай ук сәламәт тормышка ла ихлас ынтыла, волейбол, теннис, спорт төрләрен үз итә. Ихлас күңелле туганыбызны якындар арасында ла матур кешелек сыйфаттары өчен яраталар. Кешеләргә кешелекле, олыларга олылыклы, тәрән акыллы кеше ул. Гаиләһендә хөрмәтле атай, абруйлы гаилә башлыгы, тормыш юлдашына ышанычлы иптәш, тугандары өчен ян атып торган ярдәмчыл туган. Атайымды гомер байрамы белән котлап, уңышлы хезмәт, ныклы сәламәтлек, гаилә иминлеге теләйбез. Балалар күңеленә халган изгелек урлыктары мул уңыш биреп үзеңә савап булып кайтсын. Атай, күрһәткән изгелекләреңдә хана бетерлек түгел. Төпле кәңәшләрен, ярдәмең өчен зур рәхмәтемне белдерәм. Шатлык куанычларга төренеп, һәр аткан таңга куанып, имен тормышта бергә озын гомер кисергә ятһын. Һине хөрмәт итеп хатының Рәзилә, кызың Лилия. Рәсүл Тақый улын уны яраткан, хөрмәт иткән тугандары, бер туган апалары йөрәк түреннән сыккан котлауларын, изге теләкләрен видео котлау аша yetkерә. Рәхим итеп карагыз. Кадерле туганыбыз Рәсүл, бүген һинең туган көнең. Иң изге, яҡты, матур теләктәрҙе генә теләйбеҙ. Уй теләктәрең киң, тыуыр таңдарың тыныс, һаулығың ныҡлы, ғүмерең бәхетле булһын. Рәзилә киленебеҙ менән тиң йәшәп, ҡыҙығыҙ Лилиянан изгелек, шатлыҡ, ҡыуаныштар күреп кенә тормош көтөгөҙ. Кадерле Рәсүл туғаным, һине туған көнөң менән ысын күңелдән ҡотлайым. Бәхетле, шатлыҡ менән һәр ваҡыт йәшә. Оҙон ғүмер, һаулыҡ, Рәзилә килен менән уҙаҡ итеп, ғүмер итеп, Алла бирһә, Лилия ҡыҙымды үҫтерҙегеҙ. Шуңа ҙур рәхмәт әйтәм. Инәйемде ҡарап, һәр ваҡыт уның өсөн тоже рәхмәт әйтәм. Беҙ бөтәбеҙ ҙә һинең өсөн ғорурланабыҙ. Потому что һин уҡып сыҡтың, белем алдың, туғаным. Хәҙер шул белемеңдә ауылда балаларға, мәктәптә белем бирәһең. Уның өсөн бөтәбеҙ дә шатланып йәшәйбеҙ. Раил улым, Руслан улым һинең өсөн ғорурланалар. Рәсүл ағай, ҡотлайбыҙ һине матур юбилейың менән. Теләйбеҙ ныҡлы һаулыҡ, бәхет, эшеңдә уңыштар, ғаилә именлеге. Алла бирһә, Лилия матур итеп эшләп йөрөһөн. Беҙ һине менән ныҡ ғорурланабыҙ туған көнөң менән. Бөтөн булған изге теләктәргә беҙ дә ҡушылабыҙ, Рәсүл ағай. Күркәм юбилейығыҙ менән, Рәзилә еңгәй менән оҙон, тиң ғүмер итергә, Лилияның ҡыуаныстарына төрөнөп, оҙон ғүмер кисерергә насип булһын һеҙгә. Ҡәҙерле Рәсүл туғаным, ҡотлайым һине тыуған көнөң, күркәм юбилейың менән. Һиңә һаулыҡ, оҙон бәхетле ғүмер, эшеңдә, тормошоңда уңыштар теләйем. Киләһе тормошығыҙ матур булһын. Яҡты тормошта матур итеп Рәзилә киленебеҙ менән Лилия ҡыҙыбыҙҙың ҡыуаныштарын, шатлыҡтарын күреп йәшәүеңде теләйбеҙ. Был йыл һинең йылың, яңы йылда яңы уңыштар, яңы шатлыҡтар теләйем. Яңы йылдың ҡары төҫлө шатлыҡ яуһын күңелегеҙгә, ҡояш бәхет нуры булып уйнап торһон йөҙөгөҙҙә. С днем рождения тебя хотим поздравить. С твоим юбилеем 60 лет. Желаем не болеть, быть всегда счастливым, удачливым, чтобы дома тебя ждала всегда
любящая семья, для которых ты очень много значишь. Желаем душевной гармонии, крепкого здоровья. Пусть рядом с вами всегда будут близкие друзья и родные. Счастья, любви, добра вашему дому. Расул агай, бетне туган көнең менән котлайбыз. Һиңә бәхетле озын гомер теләйбез, уңыштар. Һинең менән бергә бик күңелле, рәхәт. Безгә кунакка барып кайту безгә зур байрам. Без һине яратабыз, хөрмәт итәбез. Дорогой наш любимый Расуль агай, поздравляем тебя с днем рождения. Желаем тебе крепкого здоровья, успехов и семейного благополучия. Чтобы на работе, дома всегда тебя поддерживали, любили и уважали. Ты для нас всегда хороший пример. Дядя Расуль, поздравляю тебя с твоим юбилеем, с твоим 60-летием. Желаю тебе крепкого сибирского здоровья, счастья, успехов в работе, чтобы все у тебя получалось. Люблю тебя и крепко обнимаю. Расуль, поздравляю тебя с твоим юбилеем. От всей души желаю тебе счастья, здоровья, любви и всего самого наилучшего. Поздравляем нашего дорогого и любимого дядю Расуля. Желаем ему здоровья И хорошего настроения сегодня и всегда. Кадерле Рәсүл туганыбыз, һине матур юбилеең менән котлайбыз. Без тугандар һиңә бик рәхмәтлебез. Кешелекле бит һин, изге йәнле, бик ярдәмсыл барлык туганга. Һин бит безгә газизләрдән газиз, бик бәхетле туган булганга. Сан йөрәктән сыккан теләкләрне кабул итсе туган көнеңдә. Бәхет, шатлык, һаулык, куанычлар юлдаш булһын гомер юлында. Кадерле атайым, һине күркәм юбилеең менән ысын йөрәктән кайнар котлайым. Биргән киңәшләреңә, хәстәрлектәреңә, ныклы таяныс булып торуыңа ҙур рәхмәт әйтәм. Киләсәктә лә ошолай шат күңелле булып кал. Һинең көр күңеллелегең тирә-яктагы кешеләргә лә көс, дәрт өҫтәй. Һиңә ныклы сәләмәтлек, әсәй менән әлегеләй татулыҡта, тигеҙлектә бәхетле ғүмер кисереүегеҙҙе теләйем. Туған йортобоҙҙың нуры, күрке булып, оҙон-оҙаҡ йәшәгеҙ. Мин һеҙҙе яратам, хөрмәт итәм. Yanda bulgan yakındarın yaşav derdin asıl mağanası her vakitte yakındarın şat yüzlerin kilegili Hüygen yerin, balaların gerek hine, dostlar tuğandarın her vakitte yakındardın şat yüzlerin kilegili
yürek temeli her vakıtta yakındarın şat yüzlerin kilegil kure durmuşlardır ayaz kugin behterge kilelettire durmuşlardır ayaz kugin behterge kilelettire behterge kilelettire